Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Efirde Zaman, saatlerde 12:30. Studiyada sizlerni men, Şevket Amatulayev, selâmlayım. Bugünden başlap birinci Zaman yayını 12:30da çıqacaq. Sabağı yayınlar olmaycaq. Qırımda kene de tintüv ve yaqalanuv. Advokat Emil Kurbedinov bildirgenine köre, tintüv Yalta regionınıñ Qızıltaş, Krasnokamenka, köyünde keçirildi. Yerli sakinleriniñ sözlerine köre, köyge bir qaç maşinada OMON hadimleri keldi. Tintüv eki evde keçirilgen, sakinler sebebini bilmeyler. Olğan malümatqa köre, Refat Alimov ve Arsen Cepparov yaqalanğan. Qırımnıñ işğalci prokurorı Poklonskaya TASS agentligine yaqalanuv sebeplerini añlattı. Onıñ sözlerine köre, sanki yaqalanğanlarnıñ Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar. Qırımtatarlarğa qarşı cinaiy işler açqanlar. Belli ki, fevralniñ on birinde yaqalanğan dört musulmandan biri Enver Bekirov aynı Qızıltaşta yaqalanğan edi. Onı ve digerlerini terrorizmde alâqası olğanında şekleyler. По факту участия в деятельности организации, которая по законодательству РФ признана террористической, возбуждено уголовное дело по признакам части 2 статьи 205.5 в отношении двух жителей Ялты. В рамках расследования уголовного дела данные лица задержаны. Проводятся следственно-оперативные мероприятия для сбора доказательной базы в отношении указанных лиц. Raatlıq künleri ise politsiya qırımtatarlarnıñ evlerinde teşkerüvler keçirdi. Aluşta regionınıñ Arpat köyünde politsiya hadimleri evme-ev yürip, evde qaç insan yaşay, balaları qayda oquy, qayda alış-veriş yapmağa baralar, köyde kim afyon satılışınen oğraşa kibi suallerni bergenler. Bunen beraber sakinlerniñ azbar ve teplitsalarını teşkirgenler. Öz areketlerini sanki perepis keçirilgeninen añlatalar. İnsanlarnıñ telefon nomeralarını da yazıp alğanlar. Keçenleri ise Qapshor, Morskoye, köyünde evleri yanında turğan qırımtatar gençlerini yaqalağanlar. Sebebi sanki yanlarında rus pasportı olmağan. Yaqalap olarnı politsiya bölügine alıp ketkenler, anda parmaq izlerini alğanlar. Soy-sopları pasportlarını ketirgen soñ azat etkenler. Novoalekseyevkada terakt qurbanlarını qurbanını defin ettiler. Vladislav Lonovskiy 39 yaşında edi. Aprelniñ on dörtünde Novoalekseyevka merkezinde Jiguli arabası patlağan vaqıt o, ayaqmaşinada yol boyu kete edi. Patlav qırımtatarlar çoq ziyaret etken qavehane yanında yüz berdi. Politsiya patlavnı terakt kibi belgiledi. Lonovskiyden ğayrı dört insan yaralandı, ekisi alâ daa hastahanede buluna. Merhumnen vedalaşmaq içün yerli akimiyet vekilleri de keldi. И Vladislav через свою смерть, через свою судьбу заставляет, дорогие мои, нас с вами задуматься о том, что только едины мы можем противостоять этому агрессору, который добрался в миролюбивый район Украины. Да будет проклят тот, кто задумал это преступление. И когда будет пойман этот человек, я уверен, он будет предан суду, суду народа. Он будет предан суду народа. Geniçesk rayon memuriyet yolbaşçısı Aleksandr Vorobyov emin, regionda vaziyetni kerginleştirmek içün çetten para kele. Novoalekseyevka merkezinde yüz bergen terakt onıñ tasdıqlanuvı olğanını bildire. Вы знаете, что в своих репортажах бывший глава администрации Неметулаев заявляет о том, что здесь планируется, по его мнению, создание какой-то республики непонятной. И я думаю, что и по данным разведки здесь заходят средства для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в Геническом районе. Но вы видите, уже на протяжении года идут разговоры о том, что здесь будет подорвана стабильность, но ничего не получается. И вот такими вот, знаете, нечеловеческими методами хотят вызвать панику, посеять рознь у жителей Генического района. Я думаю, у них ничего не получится и уверен. Aqyarda Rusiye sağlıq saqlav naziriniñ muafazlarından biri yerli jurnalistniñ elini çevirip, telefonnı sındırdılar. Nazir Veronika Skvortsova hastahanede iş ziyaretini keçire edi. Nazir hastahane ayatında ketken vaqıt mühbir foto çıqaracaq oldı. Neticede qıznıñ telefonnıñ ekranı çatladı. Мне сломал только что телефон охранник министра здравоохранения Российской Федерации. Когда я стояла в коридоре и не заходила в закрытое, это все. Хорошо, что меня слышно. Это вам должно быть. быть стыдно за то, что вы так организовываете работу с прессой, понимаете? Девушка, извините, во-первых. Представитель средств массовой информации города-героя Севастополя, в котором не принято выламывать руки прессе. Спокойно, никто не выламывает. Мы не в Иркутске живем. Yasaqqa baqmadan Aqyar sakinleri yerli akimiyetke qarşı miting keçirdiler. 200-ge yaqın insan toplaştı. Narazılıqqa iş yersiz qalğan iş adamları çıqtı. Olar evelsi ticaretnen oğraşqan yerlerini ya da qapattılar, ya da diger saiplerge berdiler. Чиновники, которые реально имеют здесь власть. Чем мы, что мы сейчас с вами и видим? И вот мы сейчас здесь, потому что они хорошо сработали за эти 2 года. Ничего не сделали для людей, а только как минимум вдвое ухудшили жизнь людей. Мы в свое время долго бились еще при украинской власти за эти места. То на конкурсы, то какие-то ярмарки. Все. Наконец, мы буквально 3 года назад добились паспортов привязки. Нам сказали, что минимум 5 лет нас будет не трогать. Мы сделали ларьки новые, внесли довольно немало денег. Некоторые люди до сих пор кредиты выплачивают, ценники. А теперь нам говорят, все, вы тут не нужны. У нас нет водки, у нас ничего нет, у нас одни литература одна, газеты, журналы, литература. Мы несем массы, мы, сувениры. Мы несем массы, только от хорошее. Только чтобы люди читали это, книги. А нас меняйло, так называемый, нас оттуда выгоняют. Aqmescit sakinleri püsürlikke şikâyet eteler. Aytqanlarına köre, şeer bağçalarında çöplük obaları cıyıştırılmay, qutular tolu tura. Şeerniñ işğalci akimiyet yolbaşçısı ise Gennadiy Baharev sakinlerni qabaatlay ve para olmağanını şikâyet ete. Baharevniñ sözlerine köre, yaqın vaqıtta bücetten şeer cıyıştırılmasına 100 million ruble ayırılacaqtır. Вообще не убирают. Набережная не убранная, набережную никто не делает. Вообще больно смотреть на город. Цветы не поливают, поливочные машины куда-то делись. Летом пропадают розы. Вообще больно, просто больно смотреть, во что город превратился. Грязно так, стоп. Ну как город. Мы видите, как гуляем с малым в детском парке и в основном вот здесь возле речки. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы было чище. По набережной, как обычно они говорят, набережная любимое место отдыхать местных жителей, но попробуй вот отдохнуть с ребенком вот, ну, вот в такой ситуации. Хотелось бы почище, конечно, чтобы было. Я не знаю, как кто убирает вдоль речки, то ли ну, как волонтеры какие-то или служба какая-то должна. Неудовлетворительно. Конечно, хотелось бы, было бы что получше. Я вот недавно приехала с Америки, я в Вашингтоне была. Там, конечно, хотя бы наши правители поехали и посмотрели, какой там порядок. И на все хватает денег там. А у нас ни на что не хватает. Я бы этих сук, которые в городе командуют, выгнала с треском. Грязище в городе невыносимо. Что это такое, правители они? Пошли они на три буквы. Qırımda alkogol paalılaşqan soñ insanlar alıç losyonnı içeler, losyon боярышника. Onı şimdi tek ilâchanelerde degil de, atta aşayt tükânlarında satalar. Spirt satılmasını yasaq ettiler. Azbar cıyıştırıcıları bildirgenine köre Aqmescitte boş şişeler er yerni toldurğan. Ekimler tenbiyeleyler alıq losyonı sağlıqqa büyük zarar ketire bile. İnsan yuquğa ketken soñ uyanmay bile. Частенько валяются под кустами на дорогах. Дешевле, наверное. Они напиваются, ничего не соображают. Вот и всё. Многие этим травятся, но все равно пьют. Очень много. И везде, постоянно. Особенно еще и такие круглые есть пластмассовые, пластмассовые, за 31 домом. И стеклянных очень много. Это вообще отрава считается. Дешево и сердито, правильно. Поэтому люди и травятся. Туда входит боярышник, лекарственное средство, которое обладает таким седативным действием, замедляет деятельность сердца, успокоительное средство такое. Алкоголь, который является супер, называется супер транквилизатор, нейролептическим таким действием обладает, тормозящим, депрессивным. Еще туда входит глицерин. Глицерин – это вещество тоже, которое вызывает очень сильные расстройства, похожие на алкогольное опьянение при всасывании. Самое главное, что просто человек может заснуть и не проснуться. остановиться сердце и так дальше, так дальше. И самое главное, что опасность таких веществ в том, что они э, никак не э, могут близкие даже не отреагировать. Человек выпил себе, заснул и не проснулся. İlânnen tanış etemiz, sabağı 7.30 ve 8.30-da çıqqan Zaman yayınları efirge çıqmaycaq. Bugünden başlap birinci Zaman yayını 12.30-da. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi künler tileyim. Nevbetteki 15.30-da çıqacaq yayınımızğa qadar sağlıqnen qalıñız. Körüşmek üzre.